Dzień dobry. Kto wstał? Kto to wstał? Dzień dobry. Jaki zadowolony. Nie przebierzemy do łóżka, tak? O, jeszcze on coś tu robi. Jeszcze uśmiechnie się, tak? On widzi, że on jest filmowany. Ty mały, co? Jaki zadowolony, co? Jeszcze coś boli brzuch. Synek. Synek. Halo, gdzie mama? Gdzie mama? Zrób. No. A kto tu chce mamie język wytnąć? Nie wolno i ja ci tu zaraz. Ja ci tu zaraz powytykam. Ja wszystko widzę. Kto wytyka mamie język? Kto wytyka mamie język? No, kto wytyka mamie język? No. Nie wytyka języka. Nie będzie języka. Jeszcze bąk, nie wytyka języka.